Naimbag nga rabi iyo gagayem ken kakabsat agyaman nak iti kadati nga gundawan nga impaay kenya tayo iti Dios ket agtultuloy tayo nga rod nga mga maamu nga sino iti Dios ti pinagbiag tayo ket kadati nga rod nga lifeline topic review dito tayo nga maamiris nga sino tayo iti pagayatan ti Dios ken sino iti Dios iti pinagbiag tayo. Naimbag nga rabi iyo, by the way, siya ni Denmark Benavides ket tata siya iti MCU kadati nga topic review. Kay kadati nga gundaway agtultuloy tayo nga rod nga mangi-share, mangi-like ken mang-comment kadagiti am-ammo tayo kakabsat tanan na-encourage damet nga maawatan or mga ammo nga sino ni Jesucristo iti pinagbiagda. Tatanga rod nga gundaway sagbay tayo nga rod rugyanan dati nga paset impaay iti Dios kanya tayo yaba nga rod iti mang open kadati nga kararag babaen iti biag ni Junalyn. Sis Juna? Good evening kakabsat. So intayo garod rugyanan dati nga activity tayo babaen iti panagkararag. Let's pray. Yes, O God, we praise you and we thank you. We honor you, O God, for you are good and loving Father. Lord, thank you dati nga gundaway manan, nga inted mo kada kami, nga nadanon manan Panginoon dati nga topic review mi, O God. And Lord, tatang gundaway, we pray nga si kay timangted iti Holy Spirit mo ti sagtunggal mo sa kada kami, as well as iti nakaawat Panginoon kadagiti nga sasaom o Lord. Thank you Lord God nga tignayon ti puso ang panunot mi itang rabi o God. I-commit mi nga rod dati nga obraan mi. In Jesus name we pray. Amen. Praise the Lord. Medyo pag-pray natin ang ating internet connection parang naglulus ako kanina. Sige, praise the Lord. Thank you so much, Sis Juna. Agyaman nak kadagiti nga rod nga gundaway inti nga rod rugyananen nga yaban digiti kakabsat tayo nga mangi-share kanya tayo iti revelasyon iti God inted ni God kanyada. So sakbay tayo nga rod nga yaban sagbay ko nga rod nga introduce isuda ket kahit ko nga encourage isuda nga encourage isuda nga encourage digiti viewers bati ka naigan dati lifeline topic review iti tinbiag it may nga tao. Yun anak nga ruden ni introduce ni ginagpray tatay ni Sis Juna. Sis Juna?
Hello everyone. So naimbag nga rabi itay amin gagayam ken kakabsat. So dati manan nadanon pan manan dati topic review tayo kat intayo garod amuan no sino pay ni or no sino ni Jesus Christ iti biag tayo iti naununod pay nga parte kumbaga deeper meaning na. So stay tuned lang kakabsat kun dagiti kabarangaya Santiago, hello, good evening. Praise the Lord. Iti taga Santiago. Anak unay ngamin familiar dita eh. Sige, inti nga ro din sumaruno nga mangipakilala ti bagina iti ni Brad J Boy. Brad J Boy. Naimbag ken nabendisyonan ken naragsak arabi tayo amin gigayem ken kakabsat ko ken Kristo ken kastapay kadagiti kakadwa nga Bible study paway sumader and ito'y batak join kayo gigayem ken kakabsat ken sangsang gamay sa tayo nga grow iti grace and knowledge ni Apo tayo nga Hesus Kristo ken kastapay ken ni inang nga karakanayon nga agbayboya naimbag nga rabi inang. Praise the Lord. Faithful si Ate Grace. Naimbag nga rabi yan. Auntie. Sige, inti nga rin sumaruno nga yaban ni Ate Juna. Ate? Juna? Ate Mylene gayam. sorry. Ulit ko. Ni Ate Mylene. Sige, Ate Mylene. Hello, good evening kakabsat. So, siyak nga ate yung Maylin, kadagiti kakabsat nga agbaybuya tita Cagayan, Ilocos Norte and Ilocos Sur. Hopefully makadanon pa yung Manila dagiti kabagyak dita. So, stay tuned lang kakabsat and makipagkadwa kayo kada kami. Aging gana nga malpas dati tapno mamamutay pa yung naunod ni Apo Hesus Kristo iti panagbiag kayo. God bless you. God bless everyone. Ganun din sa mga relatives ko doon sa Cavite, naimbag nga rabi iyo, kasinsin, the auntie, kaya dak amo no. Tagalog sa na po bro, no, Cavite. Mawatan dapat Ilocano, brad. Sige, naimbag nga rabi iyo, auntie. Datama nga rod gagayem, inti nga rod jay nikabsat tayo nga ni Aldrin. Brad Aldrin. Naimbag nga rabi yung met amin kakabsat nga agbibuya ditoy alive. So kahit kumot nga digite kastak digite contacts dita nga agbibuya. So aglen tayo kadagiti na dumadum mga revelasyon ni God iti panagbiag iti tumunggal mesa. And let's grow together. God bless. And praise the Lord. Let's grow together mga kapatid. Haan lang nga physical but spiritual mga kakabsat. Sa nga rod tatang gundaway inti nga rod percent ko nga rod kanyayo dati umununa dati pagtutungtungan tayo kat na napuluan isu na kat living as a child of God. Iti Ilocano na ti panagbiag akas anak ti Dios. So ada iti talo nga challenge na pagtutungtungan tayo itatanga gundaway ti umununa nga challenge or sagbay tayo nga mapanjin ti challenge. Dati key verse tayo itatakat makita tayo it is San 1 verse 1 chapter 1 verses 12 to 13. Ngem adamit digiti imawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida iti kalintigan nga agbali nga anak ti Dios. Saan da nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan naka ipasngay ti tao ta ti Diyos mismo ti amada. So, inte nga ro din kakabsat kadito muna nga challenge tayo. Tanong mas malawagan tayo, malawlawagan tayo kadito nga topic. Umununa nga challenge, children born of God receive and believe Jesus Christ. Ti anak ti Diyos ket umawat ken namati ken ni Jesucristo. No pudnuan mamati ka pagtalkam kadi ni Jesucristo mangi turong iti biag mo anya pay dagiti paset ti biag mo marigatan ka nga italek ken ni Apo. So praise the Lord.
ket intay nga rod rugyanan kadati nga topic ket yabak nga rod ni Brad Aldrin. Brad Aldrin? Hello. So, with the Lord, Shakti, ang muna kadati challenge. So, sige. So, challenge number 1, kuna naman dito sa children born of God, receive and believe Jesus Christ. So, iti panakaawat ko kadati challenge number 1, akas may isa nga imbaga kon siya ket may isa nga anak ti Dios ket mamati akon ngayon ni Kristo nga ni Hesus Kristo ket isu iti mangisalba kanya iti intilugong. And tatta dito nga makita nga no namati ako nga talaga ken Hesus Kristo ket dapat iti panangiturong iti biag ko ket itras ko lang kanya na. So ket nangasoon haan ko kuma pampanunutan no ana iti future nga umay sumangbay kanya no dikit di itras ko lang kinigad. Amin. Kasi isuna iti mangiturong akas kunana nga rod. So nagado ti promises ni God kanya. So dagiyay babaen iti panangi sasauna, babaen dagiti sasauna ket isu iti mang-guide kanya nga agtras nakpay lalo kini Apo Dios. Ket itoy anya pwede dagiti paset ti biag mo amarigatan ka nga italek ken Jesus. Adu dagiti banag. Pero no talaga namatiak kini Hesus Kristo pagtalakak nga talaga isuna. As now, Jay, natay last nga revelation kanya, no, ana dagiti addaan ken ka, itid mo para pakagloryaan ni God. So, awan ko madapat iti ibabatin para iti sarili. No dikit di, itid amin kini God and itras amin ken kuana. Kasi isuna iti, amuna iti plano na iti biag ko. So, ang ko amo ti plano or adda na talaga iti plano, pero adda na tamot kini God, no? Obraan na or ikan na iti grace dayjay nga plano iti panagbiag. So, nabimpintas yung plano ni God kanya kung digitay plano mismo. So, mag-trust lang kay God. Yun yung as a child of God, iso iti panaka-challenge and panaka-out to the upset and yun lang, Kuya Denmark. Praise the Lord. May mayat DJ in quote na itatay na I need to trust God na hanga lang DJ para hana DJ plano kundi iti plano iti Dios. Kada tinga mga plano iti Dios ket amo nga dati ket agturay o kumbaga nalinteg iti pagayatan tayo. Sige, intay nga ro den ti sumaruno nga mangi-share kanya tayo iti thought na ket may kung nga ro diabanan ni Sis Juna. Sis Juna? Sige, good evening, manan kakabsat. So, syakmat ka datoy, very challenging na talaga ayan kasi it's a matter of trust ni God detoy. So, ano muna lang ko na ng the children born of God, receive and believe Jesus Christ. So, I agree nga talaga mat yung baga ni Brother Aldrin Tatay kasi DJ nga talaga, nupod no nga at datalok ko ni God, anyaman nga mapasamak kat isuna lang iti pagtalkak hanga didi bukod ko hanga dagiti planok iti panagbiag. So dangamin question na diti aya nga anya pay dagiti paset ti biag mo amang marigatan ka nga italek ken ni Apo. So DJ adupay nga talaga iti area nga kasko na nga ron ni ading Aldrin Tatay nga nupudpud no dati mo te in remind kinyak ni God nga nupudpud no DJ panagtalek ko ken kuana ket hangko dapat nga panpanunuton dagiti nga banag dapat ket DJ panagtalek ko ken ni God ket 100%. Hanak dapat mangibat bati iti 1% kasi DJ nga rod self-reliance kumbaga kasdayan. So DJ naanak na remind nak lang nga permitting nga iti pudpud no nga talaga nga nangawat ken ni God ket italek na iti panagbiag na iti amin na ken ni God anyaman nga mapasama. So DJ lang matinyak kuya. Praise the Lord. So, intay lang italag iti Dios nga talaga ti panagbiag. Tayo nga ro din ti sumaruno nga
mangi-share kanya tayo iti revelasyon ni God kanya na babaen iti life ni Sis Mylene. Sis? Good evening, kakabsat. So, nagmayat deti nga topic tayo ay deti DJ ana promise ni God idi malagip ko lang di na sharean nak iti gospel nga talaga DJ maudi nga ibagada no ka. So, na realize ko lang deti nga topic ito challenge number 1 ket DJ receive and believe. Han lang nga talaga nga namati ka or inawat mo lang hanggang ijayan iti pagpatinggaan na no kasano nga i-apply or i-work out DJ pan nakaawat kini Hesu Kristo nga talaga. And ti may nga pudpud no nga anak ni God nga talaga personally kinyak deto no kasano nga ibiyag nga talaga DJ pinangawat ko and panamatik ken ko na. And kasa ko na dagiti kakabsat nga rod nga very challenging no kasano talaga nga italek iti biag aglalo no DJ nga rod idin unan nga talaga ket adu digiti unti-unti nga challenge ni Gadon no kasano nga awaten isuna and kasano nga ibiyag nga talaga and han lang nga agpatingga nga DJ kuna nga rod ni Brad Clifford iti kalman ket agpatingga lang nga hanggang Sunday service langanen or hanggang Bible study lang kundi talaga nga di pan namati and panang receive ket ibiyag nga talaga iti inaldaw-aldaw. And deti question nga anapay dagiti paset ti biyag mo amarigatan ka nga italek ken ni Apo. Deti siguro kanyak talaga ket in the area of DJ pinagtalot ken kwa na iti pinaglead kasi deti iti talaga nga i-challenge nak ni kadtatta when it comes samot siguro nga anang adati percentage nga ada doubt something kasi heart ko every morning mo't nga talaga iti revelation ni God ket han nga dapat ngagtalot ka lang iti bagim ko na namet kenyak iti word na and di lang talaga tinapaka-importante how I trust the Lord ket based on di relationship ko ken kwa na every morning no kasanok talaga nga i-deepen di relasyon ko ken kwa na kasi mo't kaunog iti pinagtiwala ken kwa na kasi sometimes ma-question ko mo't iti bagi when it comes to leading nga talaga apay nga kastoy apay nga madidagro apay nga kastoy so sometimes ket gayam ket DJ pinagtalot ko pa lang iti bukod ko nga wisdom kaya sometimes nagda-doubt doon sa kakayahan ni God nga ag-work iti life ko nga talaga so kasto na DJ kakabsat tate nga nag-speak ket kwa nya naganan fully trusting the Lord talaga ket awan iti any hint of doubt iti heart kundi talagang 100% always say yes to God. Uray madi nga ammo iti nya naganan, urehan ko nga maawatan no ana DJ kayat nang ipapaobra kasi ammukmet nga iti pobra ni God kinyak ket pagsaya atak met. So DJ lang met iti na awatak ken detoy Brad Denmark. Praise the Lord, Ate Mylene. Agyaman nak kadeti in-share mo. Ti may isa nga nagtatak niya paning share ni Ate Mylene kanyak DJ Pat iti 100% nga ti awan any hint kumbaga nga doubt. So mo talaga agtalek ka awan dapat iti pag-akurkura ay hang kumbaga nga oray nay ko natayo nga 99.99% should be 100% kakabsat. So kasi nga minyo kaslatay lang ibagbaga nga haan nga kaya iti Dios digitay plano na para kanya tayo. Then tingarod subdanan ay ni Brad J. Boy. Brad? Thank you, bro. Nimbag arabi itayo amin. Ngigayam ken kakabsat ko. Ken Kristo. Ket ito yung question pagtalkam kadi ni Hesu Kristo amang iturong iti biyag mo. Iti kanyak ti personal nga naawatan. Although na ibagamot ten dagiti kakabsat pagtalkak kadi iso na 100%. And DJ example, idi kalman, DJ tulbek, nagtinda sa, although ni example idin, yung nagdakil ti impact na kanya idi kalman. No ngamin, itet ko di tulbek or duplicate iti sa bali nga tao, meaning, pagtalkak iso na nga sumrak ijay pagnanaida. So kasi matgayam iti life ko ken Hesu Kristo. So dakkel iti part DJ panagtalek ket no haan ko pagtalkan ko ma DJ sa bali nga tao never ko nga ipaigam
di tulbog kanya na. So kasi gayam iti pinangitalag ko iti life ko wenno biyag ko ken ni Hesus Kristo. Once intalag ko 100% isunan awan iti panangibabawik iti any nga part nan para iti life ko. So tinakita ito dadwa apay nga amman ken apay saan. So ito amman apay nga intalag ko ken Hesus Kristo ken until now ket italtalag ko. Kasi amok iti John chapter 16 verse 33 na overcome man ni Hesus Kristo iti amin ito'y lubungan. So kanya kakas may isang estudyante and praying DJ under iti DJ graduating na stage claiming nga talaga mausar DJ life ko for Christ. And ito nga part di second apay asaan adangamin kanyak DJ pa nag worry di pa nag-worry nga haan nga because when babaen iti self ko ng babaen iti achievements iti sa bali nga tao ni DJ batch ko kastoydan dagi sa bali kastoydan and siya apay nga kastoyak pay lang so dati iti nakita itoy iti panagtalag ken Hesus Kristo ket personal haan nga iti panagi-base iti sa bali nga tao haan nga panagi-base iti relationship ta but DJ relationship ko in my Lord Jesus Christ. And next naman, anya pa'y dagiti paset ti biyag mo, amarigatan ka nga italek ken ni Apo. So, ito'y haan mo nga DJ marigatan, but i-consider ko nga part na is my future sa DJ in connection iti situation. So, no hanak namin nga settled ka DJ future ko in Christ, kas DJ may isang estudyante and iti graduating period, and no hanak namin nga settled ket mabalin nga isu iti usaran iti diablo kanyak nga pang perdi iti love relationship ko in Christ. So praise the Lord kasi kadete nga question ket naipanagip kanyak nga napateg iti panagtalag ken Hesus Kristo. Di lang kanyak bro. Praise the Lord. Amo talaga agtalag ka kin Hesus Kristo ket haan lang dapat nga kumbaga iti paset ti pinagbiag tayo or adati part iti challenge lang halang iti nga part or iti test and trials ti lang italag ni God iti biag tayo kundi every moment dapat italag tayo iti biag tayo kin Hesus Kristo. So marunong nga challenge nga ipaay kanya tayo iti Dios ket kitaan tayo iti kunana ti PowerPoint. Children born of God exercise the right given by Jesus Christ. Kaya anak ti Diyos ket ket si papasnek ang mga ramat kadagiti kalintegan nga impaay ti Hesus Kristo. Impaay ni Hesus Kristo. Kasanung nga usaren ti anyaman am na ipaay ken ka anya kadagiti gundaway ahaan ka makapagtulnog si bubuo iti pagayatan na. So praise the Lord nakamaymayat iti dayto nga challenge iti may second maysa ket halang da kami ken iti amin nga buhay. So rugyana nga ruden ni Brad J Boy. Okay, praise the Lord. Kadete man nga opportunity nga maited na anada itinawatak itoy. So first question, si papasnek ang mga ramat or yes, si mapasnek ang mga ramat kadagiti kalintegan nga inpaay ni Hesus Kristo. So ito nga part kanya ket nagpindas nga mai-remind nak nga DJ inted wenno inpaay ni Hesus Kristo kanya ket nakatado first ket inikanak iti opportunity for healing. So mabaling ko mausar DJ nagan na tapnon iti kasta maagasan iti sabali nga tao. Next, panang cast out iti demons wenno diablo. So di babaen iti nagan na, babaen iti panang aramat iti kalintegan nga da kanya na mabalin na nga maka-cast out iti demons. Next is panang iproklema iti naimbag adamag which is DJ inaramid na sa J Cross. Next, agbalin apart iti expansion iti kingdom na. Mabalin pa nga maaramid iti panagkararag para iti sabali nga tao. So nagit kita nakatado iti inted ni Hesus Kristo kanya ket
iti question tatta kasano iti panangaramat ko kadagitoy, kasano iti panangususar ko kadagitoy tapnon iti life ko ket progressive ken kastapay nga effective iti imatang na. So ito'y kanya ket ti nag reveal kanya ket haan nga kasdi nga ka-active iti panangobrak kadagitoy kasi addaman iti maysa nga aldaw ngem haan nga kasdi ka-active and consistent. So praise the Lord kadagiti lessons nga maipalagip iti amin nga part iti panagbiag iti Christian tatno awan iti maneglect kasi nagpipintas dagiti nga opportunities nga inted ni Christ kanya ngem babaen iti laziness kuman ket wenno iti being focused iti sa bali nga banag na maliplipatak dagitoy. And next naman anya dagiti gundaway haan ka makapagtulnog or haan na ka makapagtulnog as ibubuo iti pagayatan na so, kas ko nakitay focused na iti sa bali nga banag. So babaen ka DJ ket haan kun ma-improve DJ love relationship ko in the Lord. So dito iti may isa nga settle ko in the Lord nga babaen ka dagiti pan naka-focus ko iti other things rather than DJ pagayatan nagat haan nga level up DJ love relationship ko. And nag-pop up kanya ito ket you cannot or I cannot serve two masters. So agkasapolak nga talaga iti mangpili iti may sakit babaen ka dito isulang talaga iti pagserbyan iti biyag ko. Di lang magkanyak bro. Praise the Lord. So kuna na nga rod tatay kakabsat nga haan tayo dapat apilyon tayo lang iti may saan nga duwa kundi we can only serve one. Sige inte nga rod dinggen iti iti revelation ni God iti biag ni Ate Mylene. Ate? So, naimbag nga rabi iyo manen kakabsat. So, nagmayat dito challenge number 2 aya no kasano talaga nga i-exercise DJ right nga inted ni Hesus Kristo kas may isang pudpud no nga anak ni God. So, nalagip ko lang deti DJ ko dunay baga ni Brad J. Boy dagiti kasano i-exercise ayangam iti practical kinyak personally talaga ket DJ ko kasano talaga nga i-fight DJ gospel to people nga time nga talaga kaditi lang recently nga nangyari nga di talaga adu damot digiti agop post talaga iti gospel ngem nakunak iti bagikon nga talaga nga naturod nak kasjay ngem nadagayam talaga iti sitwasyon nga parang digitao ket kas lang nakabutbuteng nga lang kasjay pero ma-trigger gayam DJ heart ko and adati fear kasjay DJ heart ko nga haan ko talaga nga mai-fight DJ gospel no DJ nga tao ko talaga nga permi nga iyo post na DJ gospel nga i-share ken pada kasjay. So nakita iti nga ala Lord han ko pay talaga fully nga i-exercise DJ power or authority nga inpaay mo kanyak kasi kasi nga sitwasyonan ket agatrasak kas lang kasjay. So nga dati tinakita nga kurang nakpay nga talaga iti pan naka understand DJ authority ni Christ nga aglilive iti panagbiag ko kasi adanak iti sitwasyon nga kasdayon ket marigatan nak nga ilaban ni Christ ken kuada. Iso nga dito iti nakita and kunakot kailangan pa nga talagang agkaroon iti boldness and DJ matakkuban DJ fear nga dumangamin ko pangalagaan pay laeng DJ reputasyon akas itilubong nga talaga and no dadagiti kakasdayon ket agatrasen iso nga para kanyak as an application deti ket talaga nga mas mapaturod nakpay and haan nga siya iti may i-share kundi ni Jesus Christ iti panagbiag da nga talaga and deti question iti nga anya dagiti gundaway ahan ka makapagtulnog as ibubuo iti pagayatan na nalagip ko lang deti DJ kwa di pinagbasak ngamin kasi agbasbasa nakmet iso nga ada diti goal ko kas nang ti heart ko tatakot
anohan na diya nga naaramid ko idi agbasbasa na idi college kasang kayat kumot nga mas extendan kasang ko matatamot kasjay and uri bagbagak nga for the glory of the Lord kasjay ngem adadado mga talaga nga adapay lang iti para iti bagi nga talaga iso nga DJ adadado ma talaga ma-challenge na kumot no deti ba obraek or deti ti obraek kasjay so kailangan nga haan nga agkaroon iti choicen kundi umuna at umuna latta ni God iti panagbiag nga talaga and di pinagtulnog nga si bubuo dito iti very challenging kasi da napasama kinyak idi kadaytoy lang muntik na talaga nga kwa nga nadungpar because of DJ double-minded DJ mind ko no kailangan ko i-follow up dito or dito so nagmadi nga character para kanyak as a leader na kailangan ko lang itiagpili either pilyak dito nga paaramid ni God or dito nga kayat ko nga mangyari. Iso nga, I repent to the Lord, ka DJ nga talaga, and permi nga nariingan na, one time kasi DJ nga rod iti permi nga love nak nga talaga Lord, kasi mo nga kayat nga agtalinaad nak nga kastoy. So, di na-realize ko. So, ako nakahanga kailangan nga karoon ti kastoy nga sitwasyonan, tapno makarealize nak nga ag-focus nak lang kanyam and everything will follow nga talaga. Kasi, daytimot para iti mundo ka temporary lang. So, di nakita nga focus lang talaga amot kini Christ and everything will follow nga talaga and how to exercise yung authority and right for the Lord good han dapat nga agkaroon iti fear kasi ni Christ mat iti ilablaban talaga iti tao nga talaga so DJ lang mat iti na realize ko Brad Denmark. Thank you, sis Mylene. Ate, na-remind nak mo talaga DJ. God-given, the right ba to live in this world or to live yung right na binigay ng Panginoon sa atin, ano yung dinilive out ko? Yung binigay ng Panginoon o yung binibigay ng mundo? So, praise the Lord. Ito nga ro din, dinggen iti mensahe ti Diyos pabayan iti life ni Aldrin. Brad Aldrin? Kit dati mat kanya kakabsat iti panakaawat ko kaya iti challenge number 2. So before namin dito bago nga akseptaran niya sa Kristo as Lord and Savior, adami ginubraan na John 3:16. Kaputi nakadagdag kilan nga love na inted na ni sa Kristo. So di nga banda, di yan pakita iti love na kanya tayo. So di nakita kat tayo, adami di question that tayo, what makes you so important kas may sa nga natay ngamin ni Yesu Kristo on the cross. Kapu iti basbasol tayo. So di nga ba nag-add the question, what makes me so important? So it's not the importance or nadikit di love ni God kanyak iti agpaay dito nga banda. So di inacceptar ko ni Lord and Savior, ni Jesus Christ akas Lord and Savior, and then at that timong ko ng identity akas anak ti Diyos. So di nga impaay na kanyak adu, di kiti papaay ni God kanyak dito panagbiag ko. Pero kahit ko na mag-focus ka dito identity akas may isang anak iti Diyos. So dagiti impaay na kanyak ket ipaay kumit kadagiti padak nga tao. Dagiti haan pay nakangeg iti gospel. So dagiti mapampanunot ko ti kakabsat akas may isang anak ti Diyos. So haan ko dapat iimot datoy haan nga para kanyak laeng no dagiti para iti amin. So di rod haan nga religion nadikit di detoy nga identity akas anak ti Dios ket a personal relationship ni God. So detoy di gundaway nga haan nak makapagtulong nga si bubuo iti pagayatan ni Hesus Kristo ket gapulang iti maysa. Iti bakit lang kakabsat ket basol. So DJ iti nakita ti kakabsat. Ikatak ya basol tapno makapagtulnog nga nasayaan. So di lang kabsat and di lang ko yatan mo. Praise the Lord. So nakamamayat iti ay bagana itatay. You are important because of His love. Pero ang question is, dinilive up, ay pinapakita ba natin yung buhay na ay yung love ng Panginoon because this kind of identity in Christ. So praise the Lord. Ito nga rod iti dinggen ni Sis Juna. Sis Juna. Sige kakabsat, intay yung mat iti challenge number 2 tayo na ya. So, DJ mat kinyak, ti pagsasaritaan tayo gaming kat about DJ.
right nga inted or the authority ni God nga inted namat kada tayo. So kinyak met kat additional lang kadagiti imbaga dagiti kakabsat itatay. DJ mat kasano kos usaran DJ right nga inted ni God kinyak kat when it comes to teaching. Hanak nga teacher dati nga rod God requires me to nga agi-teach na talaga. So tinakitak diti kakabsat kat ki confidence no kasano mat nga gisuro iti contacts kasyay do may bagak nga hanak pay permi nga knowledgeable iti word ni God yung DJ garon no kasanok mo't nga isuro or ipasa mo't ken kwada no anamot iti inted ni God kinya so DJ kasan baga tatay ni Ate Mylene teaching and as well as the panag-share iti word ni God so no daduma talaga kat kumbaga ma-shaken na no once nga mangmangagak kumbaga kasi nga persecutions when it comes to panagsisharean di ada di panagbutong ko kasi no once nga kumbaga agresisda kasi so dati mat nga talaga no kasano ko nga i-fight ni Christ di panagbiag ko and at the same time kat i-share ni Christ na di ko na dangarot tatay nga isuna lang iti ma-i-share haan na dapat nga awan dapat iti hint nga siya iti ma-lift up but ni God nga talaga fully. And DJ Mat, I agree mat nga talaga nga dati DJ anya dagiti gundaway haan ang makapag tulnog as ibubuo iti pagayatan na because of sin nga talaga. So dagijay doubts, fears, and unbelief nga talaga kat iso iti makitak nga permi nga nagrigat ko nga labanan no siya niya personally. So DJ Mat in anamot kinyak dito ni God, in remind kinyak ni God nga being born of God kat dapat kat i-exercise ko mismo di authority nga ni God ti aglilid kinya kon nga han nga dagiti basol nga naaramid ko idin but i-exercise ko nga ni God iti authority or iso na iti higher authority iti panagbiag ko. So DJ lang kinyak kakabsat. Praise the Lord, Sis Juna. So, tatanga rod, yaman na, diti mensahe iti dag mo. So, Jesus Christ, the authority of our life is natural mit kanya tayong ag-submit iti anyaman, iti kayat ng iti pinagbiag tayo. So, we need to live this kind of right or exercise talaga dito right relationship tayo kinigan. Ikatlong punto tayo, or challenge, Christ born of God, live the life of Jesus Christ. Ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Hesukristo. Anya dagiti tarigagay mo ano daduma ket haan nga agpaay apakadaydayawan ti Apo Hesukristo. Anya ti aramidem tapno umuneg pa iti panakaawat mo iti biag ni Hesukristo. Sige, praise the Lord. Intay nga ro din, iti mang-share, Ate Mylene. Okay? Sige, praise the Lord. So, nagmayat lang deti kakabsat kasi deti ko na iting living a life of Jesus Christ nga talaga. So, DJ nga rod, John 1:12 nga, asino man talaga nga imawat kinamatikot maadaan ti karapatan nga matawag nga anak na. So ano ba talaga iti pudpud no nga anak iti Dios? Iti nakita iti talaga diti very clear nga imbaga na iti nga living a life of Jesus Christ. Kasano ba in character, in ministry nga talaga. And deti question nga anapay ba iti daduma nga haan nga makaiayo or pakaidayawan. So ag-ananak reflect na talaga iti DJ response ko lately nga talaga kasi no DJ may stretch or no talaga adadagiti ko nga maubra nga talaga ket kwa adaditi di heart ko nga agmadi kasjay dohan man siguro nga makita iti may show outward ng within my heart nga talaga ke adadagiti reasonings adadagiti reklamo iti heart no daddo mga talaga apay Lord mga kasjay so kasang diti ananak ni God iso nga nagmadi nga response iti may isang anak ni God and no daddo mamaawan nga
talaga di life ni Christ iti biyag ko no saan ket adana ngam siya ket talaga nga may reject ka siya so nga nagmadi nga response and nagitak iti nga as long as na-realize and nagrepent ka ni God and bantayan DJ nga area ket nakita nga God will bless me DJ iti nakitak and nakitak mo't iti resulta nated kadati nga week nga talaga personally iti ministry nga talagang DJ iti in-reveal ni God lately kanyak nga han dapat agtaleknak dapat kenkwana and iti may isa nga pudpudno nga anak iti Joyce ket in every moment iti life ko talaga by moment by moment digarod kan kanayon ay bagbagan ni Kuya Bonnie no ka talaga ket nga sano nga ibiyag iti may isa nga DJ ba na Christian one iti inaldaw-aldaw nga talaga and ana detoy anya pa iti aramidem tinakitak lang iti talaga go back doon sa relationship ken ni God DJ a quiet time kasi amukmot nga iso lang iti reason tapno talagang mas mapauneg di panakam amok ken kuana no kasanok nga ibiyag iso na itinal daw aldaw nga panagbiag ko haan lang nga ije kasanong obraan ti pagayatan na but even in the way nga agsaunak the way nga agaknak ket talaga nga adda ni Christ makita ti sabali nga tao nga adda ni Christ iti panagbiag ko. Di maging pace setter talaga iti sabali nga tao. Uray man no kasan ti karigat, agisten lang ken kuana and tungpalin lang or aramidon lang talaga ti pagayatan na kasi hanak mo't nga baybayan and kung nakaradtat tayo, everything will follows as long as unaon talaga isuna iti panagbiag. So inaldaw-aldaw, deti nga ibiyag, akas pudpud nung anak iti Diyos kathaan lang nga DJ, agaten lang kundi talagang i-share iti sabali nga tao iti dakkel nga panagayat namot nakaslamot lang no kasanunak mo tinulungan ni God idiun una nang hangkupay amamo ni Hesukristo iti panagbiag ko so DJ lang kakabsat iti na nakwakmot ken detoy ibiyag iti inaldaw-aldaw DJ character and ministry ni Christ so DJ lang Brad Danmar. Praise the Lord, ate. So, DJ pa nangakot nga do not resist ni Jesus Christ nga talaga, kundi i-resist tayo kat ni Satan. Sige, di kiti atake, iti jam dati pinagbiag tayo. Sige, nga ron ti sumarunong nga ag-share ni Sis Juna. Sis Juna? Sige, kakabsat. So, titayo number 3. So, paspas nga talaga. So, dati mo't kinyak, anya dagiti tarigagay mo dadumaket, haan nga agpaay, iti pakaydayawan ni Apo Hesukristo. So, DJ about word ni God and living DJ life na inted ni God through the life of Jesus Christ. So, kinyak mo't kakabsat kat, DJ nakita ni DJ content iti heart, ana ba DJ content iti heart ko when it comes no agugubranak ti pagayatan ni God. Sometimes gamin ka kat I feel pressured kasi so no once nga ma-pressure din kat ana ba dagi reason ko no aping ubraak iti pagayatan ni God. So DJ nakita na talaga nga adu dagiti ipapalen kinyak ni God when it comes to ti kakastoy no dumteng iti challenges kada pressure kat kapag DJ heart kung agtulnog ken kuana 100% bang ubra at DJ gapo ken kuana or gapo lang iti leading nga rod contacts o nang kat dagiti leaders so inda man kinyak nga talaga ni God diti kakabset that iti panagbiag nga inted na kinyak kat dapat kat para iti pakaidaydayawan na nga talaga so DJ nga no daddo makat adu dagiti banag nga temukot isong nukit kitaan talaga kat nga maka glorify ka ni God kasi siyak lang iti agwo-work kumbaga kasi iso nga dati mat nga talaga kailangan nga bantayan iti bagik nga dagiti bob ubra kat fully ba nga naka-entrust ka ni God agre-rely nakba ka ni God amin ba deti kot ubra para ken kuana so DJ dapat nga inaman kinyak ni God nga dapat bantek iti bagik when it comes to kakasting nga situation and at the same time dati nga ko na dito anya dagiti aramidek or DJ nga rod application nga talaga so nakita namin dati live ni bagbaganat malagip ko mat DJ baga ni
dagiti leaders no kwa nga go back to the cross ko na ana ka DJ na aramidan talaga ni Christ ti panagbiag ko. So nga kasapulan nga moment by moment di nga imbaga ni Ate Maylin kailangan nga lagi pon no sino ba talaga ni Jesus Christ ti panagbiag ko tapno iti kastaket iso na lang talaga iti mai-glorify nga si bubuo iti panagbiag ko. So DJ lang matkinyak kuya. Praise the Lord. So, the more you live or the more you follow nga talaga ni Yesu Kristo, the more mat nga ma-imitate tayo ni Yesu Kristo ti pinagbiag tayo. Nga maibiyag tayo DJ, anaman ti imbiyag ni Yesu Kristo ti pinagbiag iti lubong. Same thing nga din ni Brad Aldrin. Brad? So, didimat kanya kabsat, tinawatak dito challenge number 3. Inaccept ko na sa Kriston, at dantimang ko na nga identity, katataan ng rudmot iti display, iti life ko, akas may isa nga anak, iti Diyos. So, dito iti napanakaawat ko dito kabsat ko. Tapnon may padayawak, itinagan niya po nga sa Kristo. Kat di niya inaccept ko to become Christ-like na talaga. Makita ba di pa nagbiag ko, nga addaan niya si Kristo ti biag kon, babaen iti character. So di lang, di nga di ko nga i-exercise or yes, di ko nga exercise akas may sa nga makuna nga anak ti Dios. Today ay bagbaga ni sister tay kabsat Maylin, agbalin nga to become Christ-like. So yung buhay ko ba is doing what the will of the Lord is, or adda nagpay ba DJ makasalanan nga bagi. So DJ lang iti nakita kiti kabsat, and anya ti aramidek tapno umunik pa iti panakaawat ko iti biag ni Yesu Kristo ti nakita kiti kabsat ket haan nga iti panangibagkat ngamin iti sarili nga bangko ditoy. So dikit ti panangibagkat DJ nga basol isurrender amin tinigad. DJ tapno maumunig iti panakaawat ko pa iti sa una. No amin adda ti basol nga bagbagkaten, haan nga may surrender kinigad, haan nga makastrip jay pagarian na gaputa iso ti mangigawgawid di basol iti panagsarak iti apagayatan kini Yesu Kristo. So di jay ibasek iti pammatik babaen iti sasauna, haan nga iti faith ko ket by religion. So dikit faith ko ket detay agpapan kini Yesu Kristo. Padijay faith is haan nga detay something makikita no dikit di etay adagtoy puso. So di kanya kabsat itinawatag ito'y apas children born of God. Di lang Kuya Danmar. Praise the Lord. Yaman na kiti seryo kakabsat. So when puno nga talaga nga namati kina Yesu Kristo kinang receive kanya na, so kitaan tayo ada dapat dito ibagbaga na iti challenge number 1 nga awan dapat iti hanti dapat nga i-trust iti bukod tayo nga plano kundi i-trust tayo mismo nga ni Yesu Kristo iti mang-drive iti biag tayo. Kani di mi kaduamet ang challenge iti tayo kakabsat ng ni Yesu Kristo nga ni-receive tayo nga in-accept tayo ni Yesu Kristo akas Dios kinang salakan ti biag tayo, ket haan tayo dapat nga i-resist isuna kundi natural tayo dapat nga aramiden di pagayatan na itibiyag tayo. So nga addaman pay digiti makapigil kanya tayo kakabsat, we need to humble down and open wide our heart kasi dito nga digito nga pressure or nga ititinigad kanya tayo or iyan alaw nigad kanya tayo ito'y ngamin nga makita no kasano di level of the trust tayo kanya na. And then yung challenge number 3, the more nga mamamu tayo ni Yesu Kristo ti pinagbiag tayo, the more nga mayubay tayo ti mayubay tayo ti pagayatan, the more nga imitate tayo ni Yesu Kristo ti pinagbiag tayo. But challenge lang kakabsat or remind ti bagbagi tayo, it's not about knowledge ngamin kakabsat, is all about your relationship with the Lord. Because you are willing to know about Christ because kahit mo pa yung patugkad ti relationship mo kanya na, the more ngamin nga mapatugkad ti relationship mo kanya na, no matter man iti situation mo dito lubong, hang kapulos nga mashaken.
So agyaman nak kadigiti in-share yu kakabsat itatangor nga gundaway inti nga rin genti na inimbag nga damag nga agapo ken Hesus Kristo babaen ti biag ni J-Boy. J-Boy. Naimbag ken naragsak rabi tayo amin gigayem ken kakabsat ko ken Kristo ken especially kadagiti amin nga agdengdengeg tatta ket until kadto nga time active kayo pay lang makikat kadwa kanyami ket adangarot iti damag ko iti sagtunggal maysa kasanot ti panangus-usar mo iti apelyido nga addaken ka apelyido wenno surname us-usaram baga po iti pagubraan ni father wenno mother mo gapuno siya sino iti naganak mo yan ta barangay nga pagyayanam wenno us-usaram baga po ta kayat mo maam-am mo da wenno maam-am mo iti tao around you no sino ka naibagak daytoy gayem ta iti maysa ako lehiyo akas maysa a college student apelyido usually iti pakalaglagi panda iti maysa nga tao haan nga di first name haan nga di middle name but di jay surname so no barangay met iso iti panakam-amo da kanya tayo babaen iti siya sino ti pamilya tayo sino ti naganak wenno ana iti takder iti apelyido tayo iti naduma-duma barangay ita arabii gagayem adda iti yam amok kanyayo powerful iso na nabilag na santuan ken suna iti nangaramid ti langit ken daga bayat ti anyaman nga adda kanya tayo datta kwarta reputasyon responsibilidad pakabisbisian wenno naduma-duma pay no pagtitiponan ti amin dagitoy ket awan iti karbingan na kumaawan iti right na iti detoy nga part ana detoy DJ agbalin nga anak iti Dios so pagtitiponan ti amin nga naibagak gigayem awan iti level na kuma kadetoy maibagak tata agbalin nga anak iti Dios so ana ba iti kayat nasawen iti agbalin nga anak iti Dios mabalin ti ngamin nga maibaga nga anak ti Diosen gapu ta pastor mo ni tatang ko pastora ni mamang ko dagiti kakabsat ko at agserserbi iti simbaan wenno iti iglesia mabalin pay gat nagbunyag nakon no naasawaan ka met nga agdengdengeg pastor met ni asawa mabalin ngamin dagiti nga maibaga tayo ken mabalin pay idi na anak nakon gat may saak Kristiyanon ngamin Christian itinagan ko so nakadado iti naipasagupsup kanya tayo nanipod iti panagbiag tayo or panagubing tayo ngayon gagayem ken kakabsat ti kayat na asawen ti agbalin nga anak iti Dios ket babaen iti personal encounter tayo iti Dios ana detoy iti Dios lang iti makaited kanya tayo iti karbengan wenno kalintegan nga agbalin nga anak na haan nga dagiti bagak itay haan nga iti parents haan nga iti pastor haan nga iti responsibility in the society haan tila makaited kanya tayo iti karbengan nga agbalin nga anak iti Dios ket iti Dios mismo so kasanong obraen dito gayem umuna kasapulan tayo maawatan no ana iti panagayat iti Dios kanya tayo ana dito nga panagayat daytoy a panagayat ket iti panangipakita iti Dios iti panagayat na gapu ta ti tao ket managbasol wenno kinnanen iti panagbasol kasala normal nga roden iti agbasol iti pagnanaidan tayo inted iti Dios ti anak na ani Hesukristo tapno nagbalin akas ransom wenno bayad kadagiti nakad-ado a nagbasulan tayo wenno iti tattao ket babaen iti panang-awat daytoy nga ayat iti Dios makunak nga maam-amo tayo ni Hesukristo ket maituring tayo isuna akas Dios ken mannugbot iti biag tayo abinayadan na aminen abasbasol tayon napabaro tayon ket babaen kadagitoy maadaan tayo iti karbengan nga agbalin nga anak na ket adda iti damag ko nataken ka wen sika nga agdengdengeg ket mo kadi maala daytoy a karbengan nga agbalin nga anak iti Dios ket adda nga rod iti obraem no kayat mo nga maala daytoy ana nga rod iti obraem gayem umuna aklonem asika ket nagbasol iti imatang iti Dios pakadwa aminem wenno aklonem pay ni Jesus ket maysa a Dios binayadan nan iti amin na basbasol mo ket nagbiag isuna iti may katlo wenno nagungar isuna iti may katlo nga aldaw tapnon maipaneknek nga isuna ket Dios ken lastly ited mo nga rod daytoy nga biag mo
kanya na laeng. Ket awisin ka nga rod nga makikaadda kanya kada ito nga kararagayom tapnon iti kas tagat makipagsarita ta iti Dios Ama wenno iti nangaramid iti langit ken daga. Kararag ta nga rod. O Dios, managayat ken man nakabalin launay pagyamanak tanangagak daytoy nakapinpintas nga ebanghelyom ket akluneg asyak ket managbasol ket impyerno o Dios iti papanan iti maysa a tao a managbasol. Ket tatta pagyamanak ta inted mo ni Jesucristo a maysa nga anak mo anang bayad iti amin a basbasol ko. Ket babaen iti pannakatay na isa J cross panagayos iti amin dara na or iti dara na sa J cross o Dios na bayadan iti amin abasbasol ko. Ket tatangarod ipaduyak-yak ko ani Jesucristo ket Dios ken manubot iti biag ko ket kayat ko iti makilangen-langen kanya na ita ken inton tunggal wenno iti panaggibos iti biag ko. Pagyamanak iti baro a biag nga inted mo kanyak ken kastapay o Dios iti Holy Spirit wenno Espiritu Santo nga inpaay mo. Daytoy iti dawat ken kararag ko itinagan ni Apo mi Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Agyamanak iti Dios pabaen iti biag mo Brad J-Boy. Ito tangarod nga gundaway damo kun angarod tatay kakabsat damo nga mamamo tayo ken Jesucristo ket damo tay mat nga mayubay iti pagayatan iti pinagbiag tayo. So kas tano mamamo tayo ni Jesucristo iti pinagbiag tayo, you need to become faithful kadigiti aktibidades nga inted ni God kanya tayo. Dati kakabsat ket haan lang activities kundi iti ket makatulong kanya tayo tanon agrow tay pay ken agrow pay iti spiritual growth tayo. Spiritual tayo kakabsat. So rugyana nga ruden nga iti may una that lifeline every Wednesday mangrugi iso na ti 6 at tinggan na ti 7 p.m. So haan lang nga tayo kakabsat kundi we need to encourage one another. Mapa-relatives, office mates, digitay kaasin, kararuba, i-share tayo idato yung kakabsat. Then may kadua, lifeline topic review, kat mangrugi iti Monday patinggan at Saturday ada dito topic review tayo kakabsat. So kung kahit yung pa'y mamamo, keep watch lang kada ito Facebook page tayo, kat i-like tayo yung kakabsat tanon alisto tayo nga man-notify tanon hanting nga makalitaan digiti live. And then DIPF every first Saturday of the month. So mabalin nyo dati kakabsat damagon nyo kadigiti nang invite kanyayo kadigiti baro kadigiti agtultuloy tayo pa nga mapatugger iti relationship tayo kini God. Babaen ka dati day in prayer and fasting. Freedom in Christ. Tuno Sabadon kakabsat kadigiti na encourage nga freedom in Christ. Right heart, right focus, open wide lang yung heart niyo para sa Panginoon. And then Sunday worship service 8:30 to 10 a.m. live isuna via Facebook page and sa ating YouTube. Mabalin mo't isunan kakabsat at dati face-to-face tayo, limited face-to-face tayo iti CAP building. Hanyo amo dati nga location, damagan nyo kadigiti nang invite kanyayo, tanon makakikita tayo met personal. And then Pisol class, just continue kakabsat, kadigiti nag-join iti daytoy every Sunday. So start to man ton Sunday yan, grugi iso na iti 8:30 patinggan na to 2:30 p.m. So agyaman na kakabsat and be faithful, available, and teachable sa ating Panginoon. So tingaro din yaban digiti panelist tayo nga sagbay tayo nga yaban digiti panelist tayo may kung yaban ni Ate Mylene for our closing prayer. Ate? Sige nga Rod, in tayo agkararag kakabsat, let us pray. Yes, Heavenly Father, we thank you. Kadaytoy nalpas nga aramid mitata, kadaytoy nga lesson, Lord, nga impaay mo iti sagtunggal may sakada kami, akas pudpud no nga anak mo, Lord, no kasanom mingi ibiyag, detoy nga biyag o God nga panakaawat ni ken ni Jesucristo
akas Lord and Savior mi, O God. Thank you, Lord, as true children of God, everyday, Lord, kat makita, iti sabali nga tao, Lord God, no kasano talaga nga agbyag, akas pudpud no nga anak mo, O God. And thank you, Lord, nga digiti application, iti sagtunggal may sakada kami, everyday, Lord, kat i-remind na kami, nga obraan mi dagitoy, with joy in our heart, O God. Thank you, Father, even kadagiti aramid mi pay kaditi nga Rabi isig kaditi kumaadda kada kami, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, kakabsat. Amen. Praise the Lord. So, let's continue. Keep inviting mga kapatid. God bless everyone. See you soon. God bless you. Sa mga na-encourage for Sunday Next week service, again. See you ulit mga next FIC. Thursday. See you, Brad. Okay. God bless everyone. God bless.